Абон нӕ равдысты уазӕг у Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ, адӕмон инструментты националон оркестры фӕндырдзӕгъдӕг, адӕмӕн уарзон Хуытыгаты Маринӕ. Маринӕ, дӕ изӕр хорз, бузныг дын, ацы изӕр нӕм кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй. Маринӕ, вӕййы ахӕм стыр курдиатджын артисттӕ, ӕмӕ сӕ адӕймаджы зӕрдӕ ӕппындӕр нӕ исы. Афтӕ фӕзӕгъынц, зӕрдӕйӕ куы нӕ цӕуа, уӕд зӕрдӕмӕ дӕр нӕ цӕуы, зӕгъгӕ. Ды дӕ алы уацмысыл дӕр бакусыс тынг бӕстонӕй. Афтӕ у, Альбина. Мӕнмӕ гӕсгӕ, что куы ахуыр кодтон, уӕддӕр мӕ ууыл ахуыр кодтой. Цыфӕнды куы кусай, фӕнды зарӕг уа, фӕнды цагъд уа, уӕддӕр дзы хъуамӕ дӕ уд бавӕрай. Адӕймаг цы зӕгъынмӕ хъавы цагъдӕй дӕр, зарӕгӕй дӕр, уый йӕ зӕрдӕ куы рацӕуа ӕмӕ йӕ зӕрдиагӕй куы дзура, куыд у, афтӕмӕй, уӕд адӕймаджы зӕрдӕмӕ фӕндаг ссардзӕн. Марина, ныртӕккӕ бирӕ ӕрыгон фӕндырдзӕгъдджытӕ цӕмӕндӕр цӕгъдынц нӕ сыхаг адӕмыхӕттыты мелодитӕ. Ирыстоны йӕ тӕмӕнтӕ калгӕ курдиатӕй йӕхицӕн стыр ном чи скодта, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ Мыстулаты Иринӕйӕн йӕ репертуары уыдысты сыгъдӕг ирон адӕмон цӕгъдтытӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы рагон цӕгъдтытӕ Ирӕйӕн дӕр ӕсног кӕнын ӕнцон нӕ уыд. Афтӕ у, нӕ йӕ зонын, цӕй тыххӕй ӕртӕккӕ афтӕ модӕйӕ схонон, нӕ модӕйы сты нӕ сыхӕгты мелодитӕ сӕм ӕз дӕр сӕ тынг уарзын, фӕлӕ фыццаджыдӕр нӕхиуӕттӕ. Уый мӕнӕн у тынг бӕлвырд хъуыддаг ӕмӕ мӕ бон зӕгъын у афтӕ, мӕ бон куыд куыд тох кӕнӕн у, афтӕ сын фӕдзурын нӕ кӕстӕр фӕсивӕдӕн дӕр. Фӕлӕ ноджы ма иу хатт зӕгъын, уый у ӕртӕккӕ модӕ, афтӕ сӕ фӕнды. Мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ сӕм бахъардзӕни, уӕддӕр нӕхи мелодитӕн аргъ нӕй, нӕхи уӕздан цӕгъдтытӕн, мӕ уӕздан зарджытӕн уымӕй хицӕн кӕнынц иннӕ адӕмы адӕмӕй. Ирӕйы ном рох кӕнын нӕ уадзыс, Цалдӕр хатты сарӕзтай йӕ номыл фӕндырдзӕгъдджыты ӕркаст. Куыд дӕм кӕсы, бирӕ дӕсны сывӕллӕттӕ нӕм ис? Тынг бирӕ, Альбинӕ, тынг бирӕ. Мӕ зӕрдӕ уымӕй тынг рухс кӕны. Мӕнӕ та хъавӕм ногӕй та цӕттӕ кӕндзынӕн тагъд рӕстӕджы уыцы конкурс. Ӕмӕ мӕнӕ фӕстаг хатт куы уыди, уӕд тынг бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ равзӕрди, федтам сӕ, чидӕртӕ сӕ, кӕйдӕрты сӕ зонынц адӕм. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ уыцы конкурстӕ дӕр тынг хорз хъуыддаг, хъуыддаг у. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ афтӕ, мӕнӕ, мӕнӕ ӕрӕмбырд сӕ кӕнӕм ӕмӕ сӕ курдиат равдисынц ӕмӕ зӕрдӕ фӕрухс кӕны. Ома нӕ фидӕн мӕнӕй мӕ сыл цин фӕкӕнӕм. Дӕхи концертты дӕр арӕх сценӕмӕ рахоныс ӕрыгон фӕндырдзӕгъджыты. Уый, ӕвӕццӕгӕн, стыр хъуыддаг у, аивады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн. Ер, куыд ӕй зӕгъон, афтӕ вӕййы мӕ бынтон гыццыл сывӕллоны дӕр ракӕн, уый тыххӕй мӕ йӕ курдиат вӕййы уыйбӕрц тыхджын ӕмӕ мӕм фӕцӕуы, цӕмӕй йӕ уыцы гыццылӕй дӕр феной адӕм. Мӕ бон куыд вӕййы, афтӕ сӕ концертты дӕр бакӕнын, адӕмӕн дӕр сӕ равдисын, мӕнӕ Инстаграмы раджы дӕр бирӕ ис курдиатджын сывӕллӕттӕ, бирӕ мӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнтыстдзинӕдтӕ. Маринӕ, адӕмы зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕныс канд дӕ аив фӕндырдзагъдӕй нӕ, фӕлӕ ма зарджытӕй дӕр. Зарӕджы аивдзинадыл куыд хъӕуы бакусын, цы хуызы, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕмӕ бахъарой? Ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон, Альбинӕ, фыццаджыдӕр ӕз зарӕг мын куы рбахӕссынц, мӕнӕ азар, зӕгъгӕ, уӕд ӕм ӕркӕсын. Мӕ йӕ бамбарын, мӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг у ӕви бынтон мӕн нӕу, зӕгъгӕ, афтӕ нӕ, уырыссагау не мое. Мӕ мӕнӕн не мое чи вӕййы, нӕ, кӕй, кӕй нӕ банкъарын, ууыл сӕ цӕмӕ кусон, нӕ, уый, чи зоны мӕ ӕндӕр чидӕр азардзӕни, адӕмы размӕ рахӕсдзӕни, фӕлӕ йӕ ӕз иу хъуыддаг зонын мӕ бӕлвырд фембарын мӕн у ӕмӕ уыцы зарӕг мӕ зӕрдӕйӕн дӕр хӕстӕг уыдзӕнис, уӕд ӕй адӕм дӕр. дзӕбӕхӕй райсдзысты. Марина, ныртӕккӕ мӕнӕ ацы зын сахат артистытӕ ӕнӕ концерттӕй, ӕнӕ къухӕмдзӕгъдӕй куыд тыхсынц, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ничи. Куыд ирхӕфсыс дӕхи ды? Альбина, ӕртӕккӕйы рӕстӕг у тынг зын рӕстӕг ӕмӕ мӕнӕ артисттӕм ӕмӕ гӕсгӕ се ппӕт дӕр тыхсгӕ кӕнӕм цӕгӕйдӕр тынг тыхсӕм. Нӕ бон цы у, афтӕ мӕнӕ Инстаграммӕ дӕр цыдӕр баппарӕм, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕнӕм иу гыццыл, сӕ зӕрдӕтӕ сын барухс кӕнӕм. Что уӕддӕр акусӕм, уӕддӕр акусӕм, мӕнӕ дысон дӕр ныффыстам иу зарӕг Хъуыбадыйы къорды лӕппутимӕ. Ӕмӕ куыддӕр афтӕ сабыргай змӕлӕм, мӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕ ацы зын рӕстӕг тагъд куыд фӕуа, ӕмӕ та фӕстӕмӕ куыд рахизӕм нӕ аивадмӕ дӕр, нӕ куыстытӕм дӕр, ӕмӕ адӕмы зӕрдӕтӕ куыд рухс кӕнӕм дарддӕр. Хуыцау зӕгъӕд. Марина, абон цавӕр уацмыс балӕвар кӕндзынӕ нӕ аивадуарзджытӕн? Абон азардзынӕн зарӕг, кӕцы хуыйны «Фыдӕлты зӕхх». Чежемты Хсары диссаджы ныхӕстӕ, Мыстулаты Иринӕйы диссаджы музыкӕ балӕвар мын ӕй кодта Ӕхсар, иу хатт ма йӕ зӕгъын. Ӕмӕ уыцы зарӕг дӕр адӕмы зӕрдӕтӕм ссардта фӕндаг. Рӕсугъд зарӕг у нӕ бӕстӕйыл у, нӕ уарзон зӕххыл у, ӕмӕ табуафси уӕ размӕ рахӕсдзынӕн. Цӕуды хонӕм дӕ табуафси нӕ сценӕмӕ. Бузныг. Ацы фыдӕлты зӕхх ирон фарнӕй кадджын, Зӕрдӕйӕн уарзон у, зӕрдӕйӕн адджын. О, амонд ӕрцӕра дӕ фӕрнӕйдзаг зӕххыл мӕ фыдӕлты бӕстӕй. Тӕхуды мӕ риуы дӕ уаггаг куы ссарин зӕрдӕбын ныхӕстӕй. Райгуырӕн бӕстӕйы мӕ зӕрдӕйы зарӕг уӕлӕрвтӕм ӕххӕссы. Нӕ ирон зӕххӕн мӕм йӕ фӕндаджы дур дӕр сызгъӕрин куы кӕсы. Дӕ ныййарӕг мад дын рӕвдаугӕ кӕм дзырдта, айрӕз мын, айрӕз фӕрнӕй. Гыццылӕй дӕ къахфӕд цы зӕххыл ныууагътай, уымӕн ӕнӕуарзгӕ нӕй. Райгуырӕн бӕстӕйӕн йӕ хур дӕр фӕлмӕн у, зынаргъ у йӕ зӕхх дӕр. У ацы арвы бын мӕ уарзон Ирыстон дунеты дзӕбӕхдӕр. Ацы фыдӕлты зӕхх цард дзы цӕрынӕн у, равдис дӕ зӕрдӕйы уаг. Макӕй фӕриссын кӕн, взӕрдзинад ма ракӕн, хорзӕн ӕрмӕст уый дӕр фаг. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ уый мады ӕнгӕс у, кӕд уымӕн у адджынӕй. Мӕ фыдӕлты зӕххӕн кӕд мады хъӕлӕс и, уӕд уымӕн у кадджынӕй. Ацы нӕртон зӕххыл нӕ фыдӕлты намыс хуры мӕсыгау лӕууы. Адӕмы цӕсгӕмттӕй цардмӕ цы рухс кӕлы, уый нӕм фыдӕлтӕй цӕуы. Кӕстӕры барӕвдау, бацин кӕн хистӕрыл, цард у ӕгъдауӕй ӕххӕст. Райгуырӕн бӕстӕйы амондӕн чи цӕры, амондджын уый у ӕрмӕст.